Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl sesli video çekilir ve görüntü ayarı nasıl yapılır onları göstereceğim size. İlk başta ses efektinden başlayalım. Videoya giriyorsunuz arkadaşlar. Sonunda şunu ben kapatalım. Sonra ayarlara gittikten sonra görüyorsunuz burada webcam, logo falan. Sese giriyorsunuz. Sesten şunun ikisi açık duracak. Ve şu mikrofon kısmı görüyorsunuz. Birinci aygıt. Buna tıkladıktan sonra varsayılan ses aygıtı, hoparlör, mikrofon bunlar. Benim şu anda mikrofonda olduğu için mikrofona tıklıyorum. Sonra da ses %100. İsterseniz şunu sesi nasıl yaparsanız şöyle kısabiliyorsunuz. Gördünüz. Ben %100 yapıyorum. Sonra da yaptıktan sonra şurada tamam var. Tamama tıklayın. Sonra da zaten olur. Sonra webcam nasıl kamera görüntü ayarı yapılır. Onun için de o daha basit. İlk başta webcam indiriyorsunuz. Webcam indirdikten sonra webcam kaplaması ekle. Ona tıklıyorsunuz. Hop gittim. Hop geldim. Görüyorsunuz. Webcam kaplaması ekleye tıkladığınızda görüntü ayarınız şurada burada istediğiniz tarafa yapıp geliyor. İkinci olarak bunu tıklamadığınızda gidiyor. Görüyorsunuz. Hiçbir tarafta yok. Webcam'a tıklıyorsunuz geliyorum. İşte böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan videoyu beğen butonuna basmayı unutmayınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bay bay.